El que sigue. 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 Había. El que sigue. El que sigue. El que sigue. El que We were on our way back. El que sigue. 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 ¿Cómo se dice? El que sigue. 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 El que sigue, el que sigue. ¿Y el que sigue? El que sigue. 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 Vuelve. El que sigue. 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 Era mucha presión. Era mucha presión. El que sigue. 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 Así sea. El que sigue. El que sigue. El que sigue. Nosotros. El que sigue. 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 Así se gana. El que sigue. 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 No vale. No, pero no vale, no vale, no. Hay que hacer de vuelta, boludo. Tenemos que tener los mismos coches, no puede tener uno mejor que yo. Acá el coche, boludo, malísimo. Vamos a jugar los dos con el mini. Con el mismo! ¡Se comió la barra! mierda esto, boludo. El que sigue. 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 ¡Matado! El que sigue. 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 La lámpara que sigue. Vamos. El que sigue. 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 Los tres. El que sigue. El que sigue. El que sigue. Ese es delantero. El que sigue. El que sigue. ¡Inauguración! El que sigue. El que sigue. Mira, mira. El que sigue. El que sigue. No sé ni. El que sigue. El que sigue. El que nombre. El que sigue. El que sigue. El que sigue. El que sigue. El que sigue será Chile. El que sigue. El que sigue. Sigue. El que sigue. El que sigue. ¡Dicho te tenga la casa! El que sigue. Robando por Oye, dejate de decir mi colega a usted. El que sigue. Bueno, el que sigue para acá y